How you now dey, my people? Welcome back again. This na your boy Adams Link and my honorable co-host here. Celebrity local man. How you now dey now? Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. How are you guys enjoying the strike? Because federal government and the Nigerian Labour Congress just recently had an agreement. Agreement make me myself, I dey find am hard to understand the agreement. But before we step there, we will play some, like, some videos just to show the grief, the Wetin people dey feel. The vaccination of, if we may use that word, the vaccination of some certain Nigerians and what they really feel. Firstly, make we hear from this mama. I'm Comrade Namgoshe Betty, the chairman, Medical and Health Workers Union of Nigeria. I'm also the past treasurer, NLC. Well, mo sọ pé ìyà yìí pọ̀, yes. When you get paid, within 2, 3 days, the salary is nowhere to be found. Is that not ìyà yìí pọ̀? The suffering is too much. Why will the federal government, they said round table, round table, the NLC, the TUC, they have been, I mean, deliberating on this round table for so long. They didn't feel that they should be putting 200 today, 300 tomorrow, 500 the next day for a minimum wage. It is enough. Enough is enough, please. Enough is enough. For them to know where the shoe is pins us. Let them go. Let the Senate, the whatever, let them put their salary on this minimum wage too, and let's see what will happen. Wow. Yeah. I mean, let it go round. Let it go round like that. So that they will know where the fish is. That is it. But on here, as my chairman has said, we have our essential duties on ground. We have that on ground. But all others should go home, please. Thank you. Very much. Thank you very much. After you go say make civil servant no thief. My brother, if I get opportunity, I go thief them join, even them wey dey there so, I go thief them. I'm telling you, it's so annoying. All right, lastly, before I let you go, I mean, if government decides not to move away from the 60,000, will this strike continue? And do you think this strike will yield any result? I no wait make you finish your question. If they like, make dem say no. Say dem no go. Say make dem still die for that 60,000 naira wey dem talk so. Then from there, now they go know say a hungry man is an angry man. And when the hunters learn to shoot without missing, so the birds learn to fly without perching. They go hear and they go collect woto woto. No be as we dey do am so. E get where we go do am reach now. We go dey waka for street, dey destroy them, dey kill themselves. Thank you so much, sir. Because a hungry man is an angry man. As we dey vex so, my brother, as I come here this morning, so I never chop. Abi my children dey forbid to go the kind school wey their children dey go? They go carry their children, thief our money, take carry their children go better school. When they finish, they come load their children over us again. They will tell you say, "Experience, do you qualify? Do you have this qualification?" Qualification kill their parents there. Qualification kill them. Na so. Nonsense people. Continue. Huh? Nonsense idiots. Na so. You know how much senator dey collect a month? Even their SAs, those days we go school, say we no wan be tout. Tout. Na tout be their SA and others wey dem dey do for them. And do you know how much they collect? They collect above 300,000, 400,000 naira every month. If to say we know, we for just kukuma sit down for touting, so that all of us go dey do touting. So, eh? Na so e be. We for dey do touting. Then we come suffer, go school finish, go school finish. Now we come manage, come enter the civil service work. Then they come dey suffer us. Go support from behind. They come dey suffer us. Eh? So as time goes on now, we go join the touting so that make all of us dey tout. Make we see as e be. Better. Thank you so much. Yes. Please, your name? Na dem get action like that. But if you hear am, you know, many people are afraid to lose their position. Yeah. Many people are afraid to die. Yeah. Because even the NLC chairman, those NLC, they draw the matter before they go on strike. Yeah. Because they are afraid that other people, make dem dey behind them, they dey hide their seat, and they will make contract with, they fit have agreement secretly with the government to overthrow the person because money is involved. Yeah. Na only Nigeria, my big man go use 50,000 naira oppress person, 400,000 oppress person, make dey hold 50,000. Yeah. They no mind. Person may dey under you. You may dey ask of minimum wage, e increment, they increase am. They will give 500 million to person may dey under you. They take over. To take over from you. You go go sit down. Yes, so they have done it numerous times. But na all those kind things dey happen for Naija. Whenever we any people come to sit down, the only thing make we dey talk about is bribing. Yeah. You understand? Bribing. They wan go talk about bribe again. NLC, they also. But the thing is that, what is the way forward? They are begging us. They dey beg the NLC chairman, make una manage 60,000. If you ask, like, if your daddy, if you go meet your father, and your father know say your school fees is 30,000 naira, and your father say manage 10,000 naira for school fees, your father should be able to tell you how you go take manage the 10,000 naira for your 30,000 naira school fees. Yes, no. No, your father will come pay for the school fees for you by Yes, you go pay. Okay, make federal government dey buy food for us then. That's why your father. Federal government talk say no Nigeria should go to the market to buy food. Come to this certain day every month to carry food that will reach you for a month. But Or there are like, they go open like 50,000 centers to chop morning, afternoon, evening. Evening. Then we'll keep quiet. We'll keep quiet. The only thing be say una go still dey pay our hospital bill. No pay us salary. No give us anything again. And you dey pay your transport to go eat the food. Transportation. No, motor go dey carry us go, carry us come back, carry us go work, carry us come back. Cloth they go dey give us, school fees they go dey pay, they go dey teach our children, give us food chop. No give us kobo. We go dey come work. So far they dey pay our bills. So far they dey pay our bills. Simple as that now. Because they expect you to perform a miracle. And you know wetin me I no like about miracle. You understand? How is it possible for a man to manage 60,000 naira in an economy that require a man to spend close to 300,000 naira in a month? Close to or more than. And I'm just saying minimum. Okay, I know you are just saying. Well, let me say 150,000, because I say before you get married, at least they earn 150,000 naira. Okay, yeah. A man that needs 150,000 naira, you are asking that man to manage 60,000 naira. How you want make the man take make am? That woman don talk am finish. That woman, that first interview. The woman say if those governor, those senator, those minister fit fall under the same, under the same nominal minimum wage. Minimum wage. I swear, we for no dey shout now. Because now imagine say body dey pepper me, I dey hungry. You dey one place. Body dey sweet you. Body dey sweet. Cold dey, cold no dey, AC dey blow you. Belle full like this. Belle full. To waka na problem for you. And you are telling me to manage. Bros, no, you don, to tell you the truth, no be say we dey, me, I dey advertise violence. But if Nigeria keep on keeping quiet, because very soon, very soon, the so-called labour go go sit down. If you check the national, okay. Before you know, now they do closed door meeting. Before you know, they don keep quiet again. But we will see the sufferer. We see the sufferer and they go. There is no change. So you believe labour now go Baba, back na today. I go read wetin they agree for you. You go laugh. They don agree already. They don agree on sign signature. You go see now. But meanwhile, national budget and Nigeria workers, of course, you don see am now. Yeah. In 1999, our national budget was, National Assembly budget was 2.2 billion. You can't go there if you check the chart. In 2020, 2024, eh? Okay, the time wey minimum wage be 30,000 naira was 2019, when the National Assembly budget was 128 billion. Billion. E come in 2020, e increase na the same amount. In 2021, e increase by 134 billion. Minimum wage still be 30,000 naira. Let me fall back to 2023, wey e come go up more. 228 billion, minimum wage be 30,000 naira. 2014, 249 billion, minimum wage is still 30,000. 30,000. So where all those money dey go? See, I no understand. Wait, wait. They say politicians, make dem dey do government workers, government work. They are meant to serve us. Honestly speaking, who dey serve each other? But na the other way round now. Na we dey serve them. No, take it or not. Na we dey serve them. Na we dey serve them. Imagine you, eh? The money wey your parents take train you for school. If you calculate am, and the money wey government go pay you till you kpai, e no reach the money wey your pay take train you for school. So is that a business? Based on wetin that second man wey dey interview, wey say maybe na Warri man, the man make point. All of us for be tout now. Wey me too be SA. Yes, of course, na tout, strong men. Na On a very good day, imagine as a tout, I dey collect 400, 500, 600, 700,000 in a month. Me wey be say I get my master. Dey collect 200 or something. 100 something. Dey collect 100, 150. Some master wey no even get level still dey collect that 30K based on say no get work. Maybe na security for one government organization. Based on lack of work. I don see one master wey be say na okada rider. So what are we talking about? The thing be say, it's not necessary about the salary, but let there be justice. Yes, now. If I am earning 30,000 naira, then everybody should earn 30,000 naira. 30,000. We sha go manage am now. Depending on your level, if your other level are earning, you cannot employ somebody in school and immediately put you on a nominal role to be grade level 33 when a director is grade level 17 because he's attached to a presidency. There is no justice in that now. Big time bias now. No justice now. Let there be justice. That's all. If there is justice, I will lie here. We no go cry about the 30,000 minimum wage. Bro, imagine say all of us dey collect 30,000. Level 30, wetin you call am? 37. Yes, now. Based on the level. The level now. Yes, me I collect 30,000. Let's say you now level 37. If you dey collect 100,000, I no go vex. You no go vex, yes. Because I know say you, based on level, you pass me. No, you see what it be. For example now, director may don spend like almost 20 something years in service. In service. Let me say level 17. He dey receive mini salary of 400, 500 and something thousand. Okay. If presidency, SA to president, maybe a primary, a secondary, a university young guy. Yeah. Eh? We just finish. May just finish, or SA to one, may just finish. They automatically shoot am to 37. 33. 33. Level 33. Director, level 17. Small pikin, you just wake up, level 33. Level 33. How is that possible? And me, ma come get my master. You no even get master. Me, ma come get my master. I be security. And again, we see some parastatal from other government agency. Maybe level, I be level 8. I dey do work pass there. I dey earn 104,000. Level 9, I dey earn 104,000. Then that level, the same level, they earn like 600 something thousand. Why? And we dey go the same market. It's not as if they go special market, make the price increase. We are still going the same market. Why? I don't know. Injustice, injustice, injustice. But however, though, this it. If somebody dey that shoes of them releasing that 600,000, they will never agree. Yes, that one there. If you now go that seat, if me now go that seat, we no go ever agree na the same thing. That's why we still dey talk. If you want fall back to everything, I see lack of love. Yeah, lack of love. Love. Because you know one thing about Nigeria, eh? Self-center. I only see myself alone. I no want know maybe other people don chop. So-called minister, so-called senator, the same spirit wey dey from that head, na im dey to the end. How I go take chop alone? How I go take get profit alone? Because if I'm collecting, me and you dey the same level. If I'm collecting 60,000, 600,000, you dey collect 100,000, and we dey the same level. I no go one day reason and say I send your papa. I no go reason you now. But you wey dey collect 600,000, I dey collect 100,000 now. I dey look say why this person dey collect. So now, for we wey be those one wey don dey top, or let me say top, or wey dem don get that opportunity, they no send our papa. But we now wey no get the opportunity, we don too keep quiet. You wey dey level 13, I dey level 13. We our salary be the same thing. So wetin I dey feel, wey you dey feel am. So if I dey cry, wey you dey cry. If I dey laugh, wey you dey laugh. Yeah, you go understand well. So like, everybody, because like all this labour of a thing, wey on this side wey they go now, many people know what, you know, they even pay them say why they no go office, because one or two things wey they dey get for office, they no get am. Yes, na. People make dem dey make money for People wey dey make money. Make even dey be civil servant, they dey pay them say why they no go office. Why they no go office? Say what is wrong with these Nigeria people? Why you know why I talk what is wrong with Nigeria people? Because e dey chop well. Even my girl yesterday, wey be as she be dey talk. You say because their school still dey on strike. She say no, you no even understand why people dey go on strike o. I change am for am. Imagine. I say because say things sweet for you. Ah. If say she know how many of our students wey dey run around for school fees, for feeding, Exactly. For feeding. I say because say I talk say you know who you dey talk to. You know say you know like civil servant. Na you dey talk to. Imagine say now you, imagine say as you dey now, you be see as in you depend on civil servant work. Baba, even you this strike, you go beg wey you no close. Me, I go because e go touch you. So e touch me as I dey here. No, I know say e touch you. I know say e no touch you. But imagine say na only wetin you fall back onto all your life. See, how man wan go? I know why I reason am o. Because I swear God, I for don go village. Go Secretariat, go see, no be say I no tell you say go. Me and you dey go Secretariat well well. Go see wetin men dey go through. You see some men, you dey think say na farm dem dey come from because the way they dress, ordinary to buy shoe, to buy clothes, they can't afford it. Person wey never feed children, na him go buy clothes. And all these so-called director go dey see them. Well, no now, we get pity for ourselves. When National Assembly member dey receive, if you see the chart, e dey receive wardrobe allowance, eh? Wardrobe allowance of 621,000 naira, recess allowance of 240,000 naira, accommodation for 4 million, 4.9 million, utility allowance for 800 and something thousand, entertainment allowance for 828,000, a personal assistance allowance 621, vehicle maintenance 1.8 million monthly, leave allowance 200 and something thousand naira. If you calculate the money, that is almost 50 million. 20 something million. 20 something million, imagine. That is the first of the. And meanwhile, check out the. You know, talk my own allowance for 30,000. What do you mean my allowance? For 30,000. No, feeding allowance na 2,500 naira. Clothing allowance be 3,300 naira. God go punish this government. No, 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 God, no, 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 God will punish them. Baba, God don dey punish them already. God go make, go give them more wisdom. See, the thing be say, to suffer the more. Check the new agreement make dem sign o. Okay. Because Labour Party, me, I no still understand it too. I'm not saying the agreement bad o, but I say me, or explain it to a layman like me, me, I no understand that. I wan read this particular paragraph. Number 3I, he said, "The President, Commander-in-Chief of the Armed Forces, Federal Republic of Nigeria, is committed to a national minimum wage that is higher than 60,000." Is committed, that is higher, but no fit go. E no fit go down, but it's higher than 60,000. But how much? They no mention am. So maybe they will add 2 naira or 1 naira. 1 naira. They even want 50 kobo because it's higher. Yes. Na the agreement make national make dem sign be that. It's higher than how much? 60,000 naira. But how much? They no fit measure the figure. No be federal government propose 60 something, 60,000, 60 something thousand. Now, our Labour say, for us to call off the strike, the federal government, the president of chief in command, must be committed to a minimum wage that is higher than 60,000 naira. And before, the one wey dem still dey beg na 60 something naira. Then what the difference? Baba, if you collect 61,000, collect am, dey come out so. So they don come back the strike. Well, yesterday we think say they come back the strike, but national leaders say, see, we will deal, we go interact with our organs. So how they come go back now? Now they tell them say the strike is still on until we conclude. But the agreement now, I no understand that paragraph. And they don sign am. They don sign am. Higher than 60,000. If they go court now, if federal government put 1 naira, they can sue them to court. You see 1 naira, even 50 kobo. 1 naira much. Federal government go sue you, na go court. You know people, see, that know wetin they do o. I'm just saying o. FEDUGO go tell you say we never agreed on a specific amount. You say higher than 60,000 naira, and we put 1 naira, and you are still going on strike. Sue you now. That time they come look like they know what they are doing. They go, oh, na truth o. They come back up. The minimum wage wey you dey expect Nigeria, let me just predict it. If you reach 80,000 naira, Alhamdulillah. I no sure say e go reach 80. Because if e reach 80, they go say higher than 70,000 naira. Na 65,000. Higher than 60. If they put 65, thank God. If you don't see 61, 62,000. Ah! Nonsense. Oh God. Nigeria na cruise. Oh God, oh God, oh God, oh God. And they sign am. They sign am. Who be the labor leader, myself? Na two of them. You see the picture now. See the two of them. Ah, Naija. Na for the meeting. Na for the meeting. No, no, the meeting be this. Naija. See, oh God damn it. No, these two men no try o. No, no, me, I no fit talk. Me, I no know. I no know. Based on wetin you read, dem no try, bros. If dem no try, what you dem no try? I don't know. I no insult anybody, papa. Dem no try. I don't know. I don't know. What kind of rubbish is that? I don't know. Old men like this. They forget. I don't know. But a wise person, if you read that thing, you will know what it mean. You don't need me or local man to explain. Baba, when I dey expect 61,000? Because I say 60,500. You know, they still get to pay you 60,500. Ah! Because it's higher than 60,000. Yes, now. The federal government, mad to, I see. You na negotiate, I beg. That's why Nigeria, before we stand out, from the blood, from the small to the leader, all of us for this country, na crooks. All of, na crook we be. All of them, they know what they are doing. Na crook we be for this country. All of them. But I'm just saying, though, I don't know. I wasn't there, oh, so I cannot really tell what actually happened. That's one thing. But if the Labour Party, if the national leaders determine that this is best for Nigeria workers, so be it. There is nothing, absolutely nothing you go fit do. Wetin I wan fit do? There is nothing, absolutely nothing me go fit do. So let us rest the case for there. Whatever you receive, you accept. And I no go even blame the leaders, the religious leaders, make dem put mouth yesterday sef. Because, I beg, na Nigeria system. Like Pastor Adeboye say, Nigerians should call on God as things are hard. While Sultan of Sultan say, don't take Nigeria through another leg of hardship. Sultan of Sokoto appeal to organize labor. I no go blame them. It's just roller coaster. After I read that paragraph, I no blame it. I no blame. I no even blame the religious leader. See, no, like, see, politics. If they say politics, eh, e twist. Na your mate. Na that game, whatever e favor. If you understand politics, your mind no go bitter you. You go just sit down dey look them like this. But also, my brothers and sisters, also, I beg, also, rightfully, also, I beg, I beg. It's not easy, but also, then you pray for miracle. No pray for miracle when also no dey o. When nothing No pray for miracle when your salary na 60,000 naira. If you are praying for a miracle as a civil servant and your salary na 60,000 naira, you are praying for miracle for stealing. You understand? For sure, sure. For chua chua. Finish. Which other miracle again? You know say you dey go work every day, they pay 6,000 naira. You are praying for a miracle. Which miracle are you praying for? For your director to fall in love with you. For your director to fall in love with somebody's wife. The one wey don come out with better body. Who give you, my oga? For your oga to love you. Oh boy. For your boss to fall in love with you. You see, Adam Smith, you know, I pay other people 60, 60, I sign 60, 60 salary. But don't worry, you know, I just know I just like you. But from today, your salary will be paying you for 400,000. Yeah, don't worry. I will give you additional. I will be giving you additional. Anytime we short short come, I'll call. After you come go wherever you want go do testimony. I don't know why my boss love me. Ah, in the midst of all of us, he just like me. He gives me money, do things for me, do things for me. The way they will call you if you don't do present, you go know far. Do things for me. Oh, meanwhile, others in the office. I don't understand some testimony. Yes, some testimony dey shade others. Yeah, now you dey talk for yourself now. You wan talk for others. If others make am, they do their testimony. No be your own you dey go do. Well, big up to our national leaders, and may God continue to bless our honorable, loving President Bola Ahmed Tinubu and uplift him and give him the absolute wisdom. And for those of you who are expecting Bola Ahmed Tinubu to do miracle, like remove from the salary of House of Rep, remove from the salary of senator. Una understand politics at all so for Naija? You never understand anything like politics for Nigeria. Eh? You know their kingmakers before you come go dey choose. The issue be say, no be say they no understand am. E just be say it's painful. You know, e get something wey you know say it's not possible. But because of the pain, you dey talk, you dey wish it's possible. So na the pain, because you, sapa dey hold you. So people no understand am. And maybe. So, because everybody just call president. President, president, president. But that one dey share. When president approve money for Senate, president, president, president. They don forget say, like wetin I wan talk, there are kingmakers before you choose. If it was a open ground that anybody can decide to say, "I want to be a president," without no political party, you go out there and vote. E go good. But you put political party first. Make dem go pick before you. Haba now. You know wetin those men go through before they get there. Haba now. That is politics. No, you see, you now put say na this group of people go pick una leader first before you go fit choose from the one wey dem don decide, and you think you are important. Those people go keep quiet, dey look now. You think the person make dem put for there no need to first settle the kingmakers first? Haba now. Haba. They are politics now. It's just the way of life. There's nothing you can do about it. There is nothing. Adams Link, we know, but it's getting out of hand. Even though it's, we know. Now you that we accepted democracy. We accepted democracy. Yeah. Even though without Tinubu, you know that person a king, they still make a king. It can never happen. It can never change. That is just how it is. We know. That's why I tell you, we know, be say we no know. But man, bro, painful. No, e dey painful. Apart from the painful, apart from the kingmaker or not kingmaker, Baba, check the budget wey you show. Check out from day one till now. Now, from 120 billion to 340 something billion, the same amount. That is to tell you that you should know who is important in the nation. Amen. That is why Nigerians, wey they, before they go outside, before they step outside, say, "I wan go buy myself for so, so, so leader, so, so leader somewhere." Think again about your life. Think again about your life. Well, like I've said before, may God continue to bless our President Bola Ahmed Tinubu and bless the national leaders. I no go do it. And the senators and the House of Rep and all those religious leaders and everybody who are currently fighting for the betterment of Nigerians, and also to see to the increment of the minimum wage from 60,000 naira to either 65,000 naira or 67,000 naira. You imagine, how kind person dey pray for? You no see wetin they agree. You just talk say you pray for people wey dey fight for the betterment of the country. Are they not fighting for the betterment of the country? From 60 to 65 naira. Na who dey fight for the betterment there? Who you put for them? Na the betterment be that. Na people make dem elect. Na they go fight now. 5,000 fit change anything for my life. No, I know, but na people make people elect. Na they dey there now. You know, people, they get their tenure to exhaust now. Baba, pray for them now. Me, I no go do amen o. Na you dey pray. Okay, guys, thank you very much for watching. Boy Adams Link and Local Man. Catch you next time. Peace.